Ujeuen na kon lé keu rahmat. Watée seuring-seuring ujeuen tanyoe ka taanggab ujeuen nyoe jeuet keu bala. Ka tameupép-pép kareuna ujeuen sabe-sabe. Padahal dasar ujeuen adalah rahmat Allah. Óh lheueh nyan na hareuta, na padé, lheueh takôh-meukoh, jumpung tangieng iblang. Padé meusaboh eumpang hana iwoe u rumoh. Na ureuëng geumeuneuheun, geucok muloh, geucok udeueng. Udeueng nyan hana ireumpok woe u rumoh, paleng-paleng nyang na bon meutipék-tipék bak keudè gob. Sapeue tan na lé, Honda na taék, tapi tanyoe dipicrok lé utang. Moto na taék, moto geutanyoe nyan teungoh diseutôt geutanyoe lé awak po moto, yaitu kredit. Hai trok bak ija limbot kredit, ék mangat taék. Nyang meunyoe trok po teungoh malam, icok ija limbot pulang ho teuju. Alamat tinggai na KTP, ada tacok tipre. Trok bak kolor uroe nyoe kredit. Meunyoe bit iseutôt bak simpang nyan na, meunan beh tawoe. Hana bagi ahi sagai ureuëng seunang nyang kubé buet meukeureumoh utak. Nyoe malam nyoe, nyoe ka puléh susah dah na. Nyoe baru tahing-hing siat. Lheueh assalamualaikum that treuk pungo ju lom. Susah ju lom ke biasa. Macam-macam na masalah droe teuh. Andai kata tatem takwa, tatem beriman, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Aceh hana gasien ngku. Tapi nyang gasien di Aceh moral. Banyak orang sudah alergi dengan Islam. Ramé aneuk muda uroe nyoe diprotes aturan Islam. Di saat para ulama berbicara, berbicara hukum agama, geujak tham judi online, awaknyan dicaci maki ulama. Pakon ka benci, pakon ka bungéh, hai aneuk meutuwah, hamba Allah, umat Nabi Muhammad. Ureuëng nyan geutham geutanyoe. Pakon tapike ureuëng nyan musoh, geupeuingat geutanyoe. Pakon ureuëng nyan tajak caci maki, padahal ureuëng nyan geubri pikeran keu geutanyoe. Bék sabe geutanyoe na dalam dosa keupada Allah. Na awak iteubiet bak jalan, inong agam saboh Honda. Kon mahram, taseutôb jih, nyak hanjeuet lagée nyoe. Lam Islam kon lagée nyoe geuyue. Malée Nabi Muhammad, malam baroe baleueh na mulod di gampông kah. Pajan geupeurunoe lé Rasulullah, jeuet jak ureuëng inong ngon ureuëng agam nyang kon mahram. Soe tanggong jaweueb desya kah nyoe? Ibeudôh awaknyan bandua, imita pake teungku ngon geutanyoe ureuëng tham. Bahkan, iwoe u rumoh ipeugah bak ma, ipeugah bak ayah, geubeudôh ma ngon yah, parang geumé u rumoh teungku. Seubeutôi droe, droeneuh ureuëng Islam peue ureuëng pungo ilée. Kok bisa droeneuh beungéh neuh? Watée na ureuëng peurunoe aneuk neuh, watée na ureuëng jaga aneuk droeneuh, padahai geulakée eungkoh that, sapeue that, kan peugah urusan buet lôn. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Kan kujak urusan buet droeneuh lôn, tapi lôn teungoh keumurusan ngon peurintah Allah. Meunyoe droeneuh ureuëng Islam umat Nabi Muhammad, hamba Allah, Quran nyang na i rumoh neuh, nyang tapeucicab aneuk tajameun ngon Quran nyan. Watée uroe peutreun aneuk, na tapeucicab geupeuleumah Quran. Kenapa engkau melupakan Al-Quran itu? Kok bisa sekarang Al-Quran sudah tidak lagi jadi, tidak jadi engkau jadikan sebagai pedoman? Al-Quran itu tidak lagi menjadi harapan, obat penawar bagi kesusahan yang kita rasakan. Memangnya lagée nyan. Wala yazidudz zalimina illa khasara. Al-Quran itu obat. Wa nunazzilu minal Qur'an huwa syifa wa rahmah lil mu'minin. Al-Quran itu adalah obat penawar. Keu soe jeuet keu ubat Quran? Di saat na ureuëng teungoh susah, di saat na ureuëng teungoh meubeban rayeuk, di saat na ureuëng dalam dunia nyoe teungoh galau, maka obat yang paling mujarab kepada ureuëng nyan adalah Al-Quran. Bacakan ayat-ayat Al-Quran kepadanya. Geutanyoe teungoh na ureuëng meuninggai rumoh. Rata-rata ureuëng nyang teungoh meuninggai keuluwarga gobnyan dalam musibah, gobnyan dalam keadaan bersedih hati. Tetapi Al-Quran memberi solusi. Peue teuma geubri solusi? Peugah lé Allah, "La yukallifullahu nafsan illa," kiban, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Hana pernah Allah Taala geujak bri beuban nyang han ék tateurimong deungon pikeran geutanyoe. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Tidak ada pernah, Allah tidak akan pernah memberi cobaan di luar jangkauan pikiran geutanyoe. Dalam ilmu Allah, secara pandangan ilmu Allah, kita mampu menerima ini cobaan. Tapeugah lé geutanyoe, "Hai, lôn theun ilôn nyang lagée nyoe cobaan raya that, cobaan nyoe geubri keu lôn lé Allah." Kon, Teungku. Bukan cobaannya yang besar, bukan balanya yang besar, bukan azabnya yang besar, kon teguran nyang rayeuk, bukan musibah yang lebih besar, tetapi sabarmu telah berkurang. Karena han sép saba. Pakon han sép saba? Karena raya nafsu. Sebenarnya dalam ilmu Allah kita mampu menerima. Yang teurimong cobaan adalah iman. Bukan cobaan yang besar. Imanmu yang kurang, nafsumu yang kuat. Allah Taala ka lheueh geupeugah, na ureuëng gobnyan menjerit, histeris, teukeujot karena meninggai keluarga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ma asabatkum musibah. Hana nyang hana musibah dalam dunia nyoe. Nyang peugah nyan musibah soe? Allah. Keu soe nyang geukeuboh nan musibah? Orang yang beriman, kalau diberikan sesuatu yang tidak nyaman, maka namanya musibah. Watawasau bil haq. Cara tapeusadar ureuëng nyoe paki, ajak mereka dalam kebenaran. Watawasau bis sabr, terus perdengarkan sabar di telinganya. Han tatem nyoe. Gadôh tameudawa, gadôh tameupeusalah-peusalah. Watée na masalah lé geutanyoe kan tamita jalan keluar. Wala yazidu zalimina illa khasara. Al-Quran akan menjadi bumerang bagi mereka yang ahli dosa. Meunyoe ureuëng uroe malam geupeubuet dosa, tabeudôh geutanyoe cék naseuhat, tabaca Quran keu gobnyan, nyan kon ubat geukira Quran. Geukira tanyoe teuang paki ngon gobnyan. Kenapa? Al-Quran tidak akan pernah menjadi penawar bagi manusia yang selalu berbuat maksiat. Al-Quran meuyum keu ureuëng nyang mantong göt iman. Al-Quran meuyum bagi ureuëng nyang kureueng dosa. Al-Quran akan menjadi musuh bagi mereka yang sudah lama berlumuran dengan dosa, yang dia tidak mengakui mau bertobat kepada Allah Taala. Nyan hana peue naseuhat. Kana lagée aneuk miet teungoh lalée ngon ipieng sabe lam gampông. Nyan meunyoe bit teutap, geutanyoe sintong lam lueng. Hai patéh haji meu'en, piep sabe nyan dosa. Lagée aneuk muda lawét nyoe teungoh meu'en game. Tajak peugah nyan hareuem, geutanyoe kaleuek. Geutanyoe beungéh. Ipeugah meu'en game nyan hana dosa. Soe peugah hana dosa meu'en game? Peue ka kapeugah gam? Padum boh Quran na kabeuet ikah? Padum boh ayat na kabaca? Padum boh kitab na tamat kabeuet? Bék kapeugah haba hana muphom cap. Uroe kira teungoh hana meupat dang bék peugah haba meukeuleuh. Kiban cara hana dosa tanyoe tameu'en game? Nyang tameu'en game nyan sabe-sabe dalam game. Kon seukeudar tarilek siat. Tapi meunyoe andai kata lé geutanyoe siat, dang-dang tabeurangkat lom untuk tapeubuet peukeurjaan, taibadat keupada Allah, tanikmati keuhidupan siat, tapi bék lalée. Tapi meunyoe roh lam lalée, "Wal asri innal insana lafi khusri." Dari jameun keu jameun, dari masa ke masa, manusia yang tinggai dalam dunia nyoe, mereka itu dicalonkan menjadi penghuni syurga, penghuni neraka. Hanya sedikit, illal ladzina amanu, cuman padum droe ureuëng sagai nyang roh dalam syurga neupeugah lé Allah. Man pakon hana bahagia tanyoe? Rahmat, nikmat Allah Taala hana geupeutreun-peutreun lagoe keu geutanyoe. Aceh nyoe hana habéh-habéh masalah. Bék ilée tapeugah ureuëng Aceh ka kaya, meurumoh duafa hana jadeh na. Kiban phét teungku udeb ureuëng gasien. Meulapéh-lapéh gobnyan masalah. Lakoe geuh ka meuninggai, nyang ladôm keuheundak Allah meunan takdir Allah. Étnan nikah gobnyan nyang geubri lé Allah. Bertemu karena Allah, berpisah juga dengan kehendak Allah. Ka berpisah, linto gobnyan ka geubeurangkat entah keumana. Janji jameun, alasan jameun geuteubiet i rumoh geujak mita raseuki. Tapi intat ngon uroe nyoe, aléh ka geureumpok raseuki, aléh ka habéh raseuki ureuëng mita. Nan dong habéh raseuki ureuëng mita, habéh raseuki bak mita-mita raseuki. Hah? Awak keunan jak, keunan mita raseuki. Dudoe trok keunan bak simpang peuet nyan ka habéh raseuki awak mita. Kiban ineuk bi geutanyoe teuma? Artinya ka trok ajai geuh. Udeb gobnyan uroe nyoe, nyoe én-én aneuk lhée boh ikeubah lé lakoe. Baik yatim ataupun gobnyan berpisah karena ditinggalkan dengan perceraian ataupun lain sebagainya. Nyang taneuk peugah gobnyan menderita geuh. Hana terobati lom ata nyan. Sekian lama perdamaian yang ada, ratusan triliun péng dari phon perdamaian sampai uroe nyoe. Bahkan triliunan rupiah silfa itu, uang baki, dikembalikan kepada Jakarta. Aneuk yatim nyang pat i gampông nyoe, teungku, meukupiah hana rata na keu nyang bunoe kon. Hana kupiah ngon, ka ditangen sapo-sapo. Kupiah hana. Silop han saban itu. Ka. Pakon lagèe nyoe, nan teupeue jawaban. Allah Taala geujaweueb, "Walakin kadzabu bi ayatina." Hai manusia, kan hana kujôk. Kah kapeungeut lôn, geupeugah lé Allah. "Walakin kadzabu bi ayatina." I kah sulet, geupeugah lé Allah. Kapeugah droe keu meuiman, takwa keu tan. Kapeugah droe meuiman, ka ibadat tan. Kapeugah droe beriman. Aturan lôn le that kalewatkan. Nyoe sama teuma mandum nunggu. Nyoe bèk ya, bèk di sang-sang lôn peugah meunoe bak droeneuh. Nyoe lôn hana roh lôn. Roh teuh. "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Siapapun orang yang beriman akan tinggal dalam neraka wailun kalau seandainya setelah kita mengakui beriman, kita tidak mau menjalankan perintah Allah. Ureueng nyang peugah droe meuiman, tapi han geutem peuaman peurintah Allah, han geutem keubah larangan Allah, ureueng nyan uroe kiamat hana peue geuarah droe lam donya, lam nuraka wailun teungoh. إن الله وملائكته يصلون على